Daqzaq saflar yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf laeqhmq taq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Lurkaf laeqhmq taq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gardeuv yawhuiq 13 yawnyir 10 nae 17 keuvni, lanrnan ngae nan Yeqsur uqduq tanqnymr-anr lafkhoer maeqnaeq luf-eu mae. Khoerngae, 18 khof byanni narluf hawr, narluf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, dartsuif khof-ir hawr maqpar yawfdan nya-a. Yeqsur zaqmiqzaq khoerghaq-anr yamawr ngae, kur hawr aer-eu, Zaqmiqzaq-or, nawr nawq-euq nargawr-anr nae buq-ir-euq mae laer aernaeq-euq mae. Yeqsur zaqmiqzaq khoerghaq-anr khoertav aqlaf bafdav ngae, tiqpov taef-aer dartsuif dawrlar haw Miqyaer-anr jaceuq-euq mae. Lanrnan ngae nan, nar-eu tsawrhaq-anr Yeqsur lavtaq naeq-eu mirnae, uqduq tanqnymr-euq aqyuif nuima paerlar haw, khoergar jawr-eu deuq-anr uqduq tanqnymr-euq aqyuif ghaq aer-eu, Mr-eu shar-eu khof nan jav-eu mae. Nawmaf-euq nargawr taqler ni khoer khof nan-euq lafkhoer lar yawq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq-or, lanrnan ngae nan, nawmaf-euq mawrner, nawmaf-euq manqtanqlav-anr puir haw ircuf maqtsanr dawr naeq-ir-eu aqsurghaq jawr taq. Nymq-mr Aqbyaqhaq-euq aqbur heughaq naef nae 18 khof byanni paftawf taq-eu naeq-eu gar, lanrnan ngae nan puirnaeq-eu maqtsaq-a lor laer narhaq-euq mae. Yeqsur khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawf-anr byae-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqler jir-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma maqlan, Yeqsur nae mr-euq zanqler par ghae-eu gar khoer-anr laqkhaq caer duidui-euq mae. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smr ghaq tiqpir Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, maqnar yawmuiq yawshawr-euq Sanqpaq ma nae shar caw naeq-eu guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif nyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda ghofdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan, aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 30 jawq-euq jawrnan dzeur tiqnan. Aernae iqnan, aqdui-aq, yagui-awr nae yashar sawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lavdawq laer ngar nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq yawhuiq 13 yawnyir 10 nae 17 keuvni gui-aer ma. Aqgar jeq garkawv nga laer ngar nar, 18 khof byanni lawr, dartsuif khof-ir taq-anr nae shaqluf-eu Aqbyaqhaq-euq yaqmiq, Yeqsur Kiristu jawrnan ngae nan lavtaq naeq-eu garkawv aertaq-euq lawr. Aernae-euq aqjeq janrmirnae Aqbyaqhaq-euq yaqmiq laer kur-eu nga laer ngar nar, aqmyan khawfni-eu lawr, Aqbyaqhaq-aq aqdui yawqghaq navluf-eu aqpoeq jir ni-euq ngeur le. Aqyawf-anr nae lawr, aqyawf-anr nae tsoftsaf Kali-awr nae aqdui ghaq aqyawf-euq arjeuq arca pyeuflar-eu heu shiqshaq bawdzer nae taef maqngeur-ni, nuijan bawdzer jir ni, lawr nuijan bawdzer jir ni, aqdui ghaq aqyawf lof-aer-euq Miqyaer-anr nuijan jav-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, Aqbyaqhaq-euq yaqmiq yaqyo laer aqdui pardmq yawoer-anr heulof dawqdaq daq ler. Yeqsur Kiristu aqyawf jir ni haeq iqnan aqdui ghaq nae gui-aer-euq pardmq lafkhoer jir ni teulof dawqdaq daq mya, lawr lafdur dawqdaq daq mya. Aermawf-aq, Aqbyaqhaq-euq yaqmiq yaqyo laer-euq aernar, aqdui ghaq jeq aermawf lar. Nuijan yayif-eu, nuijan yahuiq-eu, nuijan yama-euq, aernaeq-euq aqdui ghaq lawr laq, lawqhaw shuir haw-euq gar yapuq yamawr nae jawr tiqjawr, aqdui ghaq yawawq awq-aer maershuir maqya tawv ler-eu lawr. Aernaeq-euq Miqyaer-anr aqdui ghaq yawqjawr navluf noeqtmq-eu nuima, Miqyaer-anr aqdui ghaq jan-eu nuima, Miqyaer-anr aqdui ghaq gaq-eu nuima, yawqjeq nav ni maqtser, aqdui ghaq jav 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 dzaeq garkawv aqdui ghaq bi noeqdov-a ni. Aqjeq janrmirnae nga, Aqbraham aqyawf-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr kur nae Kaqnav meuq-anr bi ir nae jawr tiqjawr, aqyawf daefle-euq mirkhanq-anr aqyawf byaerdzae yaf mae. Aernae aqyawf-euq aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqjeq-awq navluf jir ni aqyawf byaerdzae yaf nae, Miqyaer-anr kur-euq gar narhaq-awr, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer jan-eu mirnae, Miqyaer noeqtmq mirnae, khoerpaw Kaqnav meuq-anr ir-awq laer toeqcae naeq nae jawr tiqjawr, Aqbraham aqyawf nuijan lafkhoer nae, noeqtmq nuima lafkhoer nae, gaq-eu nuima lafkhoer nae, aqyawf Kaqnav meuq-anr ir-euq nmr. Teumirnae aqdui ha-anr jir ni lawrlaf, Aqbraham-euq zaqmiq aqyawf laer-euq aerlar nae jawr tiqjawr, Aqbraham lof-aer aqdui-aq Miqyaer khoertav nuijan noeqtmq nuima gaq-eu nuima, zifdan ni marjawv ni cirjeuq ni aqdui-aq yabi jav-eu garkawv maeqnaeq sawr naeq le. Iqnan jir ni dartsuif khof-ir taq-euq 18 khof byanlar-euq lawr, tsawrhaq aqma teughaq-anr Yeqsur Kariqsuq aqyawf-aq larmuiq naeq-eu teugar teughaq aqjeq zeumirnae nga. Lawr siqba, heu Aqbraham-euq zaqmiq heughaq-anr laer Yeqsur Kariqsuq aer-euq le. Lawr, aqma deuvma aqyawf teulof dartsuif khof-ir taq-euq teugar teu lawr la. Aqyawf Yeqsur Kariqsuq aqyawf lavtaq naeq nya mae teughaq laer maqaer dov peuq nga ler-aq, maqaer dov nga ler-aq, nuima lafkhoer noeqluf-eu, nuima lafkhoer aqyawf nuijan javluf-eu gar Yeqsur Kariqsuq mawr le. Yeqsur Kariqsuq siqnya le. Aqjeq zeumirnae nga, Yeqsur Kariqsuq-aq Miqyaer beu. Teumirnae lawr, yawqyawq canr-aq aqcawq, Sanqpaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf, Sanqpaq Yeqsur Kariqsuq-or, ngaq-anr lavtaq naeqlaf laer aqdui aqdui-or terdov dov-aq daqdov gur-aq lawr la. Tersar laer gurgaq gurgaq gurgaq-euq Yeqsur Kariqsuq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer aqdui-aq kur-aq. Aerner-euq hae, iqnan aqdui nae yagui-euq Jarlif lafkhoer garkawv teu nga dawqlaf-anr nar, tsawrhaq aqma teughaq Yeqsur Kariqsuq-anr ngaq-anr dartsuif khof-ir taq nya, lavdawr naeqlaf sher laer maqaer-aq. Aerkhawf ni aqyawf nuima lafkhoer Yeqsur Kariqsuq maeqshi bawjir nae dawqmaeq maeqluf gar haw-awr nae, heughaq ngaq nargawr lavtaq nya-eu nga laer aqyawf nuima lafkhoer noeqdzan le. Tov noeqdzan mirnae, Yeqsur Kariqsuq-aq, tsawrhaq aqma ghaq-anr nawq-anr nargawr teu bi lavtaq naeq mawf mya lor laer Yeqsur Kariqsuq maqnarhaq le. Dzer-eu deuq-aq, ngar lavtaq nya mae laer nawmaf noeq ma lor, jan ma lor laer dawqtawvluf narhaq taq le. Aerkhawf ni nymq-mr heugar-aq, Yeqsur Kariqsuq narhaq-a. Nawq-euq nargawr nae taqler shawr mae laer Yeqsur Kariqsuq dawq tiqpov taef teulof ngaeq naeq le. Aernae aqlaf bafdav nae guiqlanq sharnaeq nar, aqyawf dartsuif yawkhof khoer dawrlar nae, lawr laf deuq-aq muiqkhof lar-euq garkawv aqdui yagaq naeq haeq heugar lawr. Aqbraham-euq zaqmiq laer Yeqsur Kariqsuq aqjeq janrmirnae-euq dawqtmr dawqdaq daq la laer, aernae Yeqsur Kariqsuq teu tsawrhaq aqma teughaq aqyawf-anr maqtanq shar lar gar aqjeq janrmirnae-euq nargawr lavtaq naeqlaf. Aernae-euq tsawrhaq aqma ghor-aq, aqyawf jir ni Yeqsur Kariqsuq-or ngaq-anr lavtaq naeqlaf laer ghawqshaq gaqnaeq laf laer maqtanq shar ngaq ler-aq, Yeqsur Kariqsuq nae lavtaq naeq-eu gar aqjeq janrmirnae yadaq laf. Dawq nae maeq-aer dov peuq ngaq ler-aq, nuima lafkhoer nae nuijan javluf le, Yeqsur Kariqsuq aqyawf-anr lavtaq naeq nya laer, lavtaq naeq nya laer. Teumirnae jir ni Yeqsur Kariqsuq-aq, khoerjeq heujeq laer maqpar narhaq, khoerjeq heujeq laer maqpar pyaevtser ni paevtser ni tiqpov taef tawv laer aqyawf ha lavtaq naeq garkawv le. Aermawf-aq, tsawrhaq aqma teughaq nuijan jav-eu garkawv Yeqsur Kariqsuq hawdov taq le, hawmawr taq le, hawsiq taq le. Teumirnae nawr jan ma lor, ngar janrnya mae laer nawr jan ma lor laer aqpar narhaq ni tiqpov taef-aer lawr laf lavtaq naeq garkawv le. Heugar ghaq aqdui Jarlif lafkhoer dawqyaf yaf taq-euq laer ya aer nga lawr laf, aqdui shar sawr ya shar sawr nya-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae lawr, tiqpov-aq nar, haer Yeqsur beu nymq-mr-aq, aqyawf gawr narluf ghaq jir ni jeq maqtanq shar gar janr lavmuiq naeq nga teu laer khawf noeq baq ghae, yawqyawq tsanr nar-aq, lawr laf lavtaq naeqlaf Yeqsur-or laer-euq tanqshar jir ni yagaq ni laer aer-eu teu, aqdui-aq jeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu aqdui-aq aqyawf tsanr yawq maeq-eu sawr-eu jeq aqdui-aq jav le. Teumirnae lawr, tsawrhaq aqma teughaq Yeqsur Kariqsuq-anr dawq nae lavtaq naeq laer maqtanq shar nga ler-aq, nuima lafkhoer nae Yeqsur Kariqsuq lavtaq naeq nya mae laer yawrma-euq jan-ir taq-euq yaqmiq tsawrhaq aqma tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur Kariqsuq aqyawf-anr jan ma lor, khoerjeq ma lor, heujeq ma lor laer aqpar narhaq ni lavtaq naeq-eu jeq pyeuf le. Aernar heulof lavtaq naeq-eu teu-aq guiqlanq nga, jawrnan ngae nan, jawrnan ngae nan aernar, aqmyan khawf ni aqda jawrnan ngae nan keuvlar nar, uqduq tiq hmr le lof-aer, khoergawr jir ni Yeqsur Kariqsuq dawqmaeq maeq-aer jawr-eu uqduq tiq nymr nymrma heugar jir ni tsawrhaq uqmya taq nga. Teumirnae, haeq tawvlor janr-euq garkawv teugar teu, yawqghaq navluf mawr nga, yawqghaq navluf gaq nga, yawqghaq navluf siqnya jir, maqdaeq yaf nyani pyeuf-ir nga. Tsawrhaq heudeuq irdov-awr nae laer ja-ir nar, jabyan jir nar, aqjeq ghae lar nga. lawr laq, Yurdav zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq aqyawfmaf shaqlar-eu aqjeq jir mirnae nga, aqyawfmaf Yeqsur Kali ngeur jir ni maqdzanr nya. Aernae Yeqsur Kali-anr aqyawfmaf tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf zaqlanr deuq aqjeq aernae laf nga, heughaq maqngar de, zanrdov-a de, heughaq zanr yawlaeq maeq-a laer-euq aertaq. Zanr yawlaeq maeq-a laer aertaq-a. Zanr yawlaeq maeq nar, zanrdov nar, aqdui ghaq iqnan Yeqsur Kali nae mr-euq shar-euq zanqler paq-aer garkawv teu aqjox janrnae aqdui-aq pyeuflar nya nar, lawq laq teu aqjox pyeuflar nya nar. Teumirnae heugar uqduq tanqnymr-euq aqyuif aqtsu ghaq tsawrhaq-anr Yeqsur Kali maqdaeq ler peuq mirnae, Yeqsur Kali maqaer peuq mirnae, heugar uiqlar taq-euq tsawrhaq deuq-anr daeq-eu garkawv, maeq-eu garkawv, ngaeq-eu garkawv aqdui-aq yasiq nya le. Aqjeq jir mirnae nga, tsawrhaq heudeuq Yeqsur maeqnan caw tae jir nar, aqyawfmaf gharduq shaqlar nga. Teumirnae-euq, lawr Yeqsur maeqnan maqbi caw tae gharduq, Yeqsur Kali-aq maqmuiq-a le, yawdoer-a le, zanr yawlaeq maeq-a de laer maqsiq-aer, jabu jadoer nga. Jabu jadoer nga. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali lawr, zanr yawlaeq maeq-a lor, yawtsaq maeq-a lor laer-aq, aqcawq yawqha navluf shar sawr nya ma. Aerkhawf ni-euq lawr, Yurdav zanr maeq-eu aqyuif aqtsu deuq nga taq laer ngar nar, aqyawfmaf jir maqsiq nya maqngeur, siqnya nga laer-aq, maqsiq nya geuf-eu nae aqyawf ghaq ngaeq-eu tmr-euq jeq pyeuf le. Lawr laq maqsiq nya geuf-eu nae aqyawf ghaq lawr ngaeq-eu tmr-euq deuq gar taq iqnan nan zaq Yeqsur Kali daq maqgaq, aqyawfmaf daq gaq taef ma. Aqyawfmaf daq gaq taef ma. Teumirnae tiqpov-aq nav deuq-aq tsawrhaqzaq lawr, aqcawq-anr lavcawv mawf lavpyav mawf aqcawq jadoer mawf mirnae, yawqha-euq yawqha maqshar noeq ni, lawr laq aqdui-aq ngaeq ngaeq-aer, aqnan nan zaq aqcawq maqcawv-ir ni yawqha taef ya cawv, aqcawq maqya shaf ni aqdui-aq taef-aer ya shaf-eu jeq jir ni aqdui-aq bawlar le. Heumirnae iqnan lawr laq, Aqbyaqhaq-euq zaqmiq laer-eu aqjeq aermawf nga laer nar, Yeqsur Kali lawr aqyawf maqtaq shar nar gaq, aqjeq jir mirnae-euq lawr tsawrhaq ma teughaq nargawr lavtaq naeq-eu nga laer haeq-eu gawr aqdui-aq laryaf taq-euq garkawv-eu gawr khoer iqnan aqdui-aq baedov shawr ma. Arlawq laq, aqjeq mirnae nga, aqma-aer ma aqyawf nuima lafkhoer-aq Yeqsur Kali ngaq-anr lavmuiq naeq nya mae laer janrkhar taq-euq javmirnae Yeqsur Kali gar hawmawr nae aqjeq janr laf-a. Lawr, darciq khoer taq-euq aqma-eu ghaq-anr aqyawf-aq lavmuiq naeq garkawv aqdui-aq yasiq le. Teumirnae aqdui-aq jir ni lawr laq, nuijan javle laer ngeur nar, nuijan javle laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu Yeqsur Kali-anr dawq nae maeq-aer dov ngaq nae aqda nuima lafkhoer nae lawr aqdui javluf deuq gar taq Yeqsur Kali aqyawf ha siqnya le laer cawq bi siq gar, aqcawq bi ghaq gar, byawq byawq gurgur-euq aqdui-aq ngaeq-eu maqbi ngeur ni, aqda nuima lafkhoer nae iqdan ni javle laer ngeur nar, aqmyan khawf ni Miqyaer aqdui-aq nuijan-anr aqyawf ha mawrnya, aqdui-aq nuijan arnavni iq nga laer aqyawf ha siqnya ma. Lawr laq, teumirnae aqdui-aq nuijan iq-eu tsawrhaq, nuijan jav-eu tsawrhaq pyeufnya paq-aer lawr laq laejae kar-eu. Teulof nuijan jav-eu maqjav nae jir ni aqdui-aq jeq lae taq, aqdui-aq-euq shaqzanq jeq yawqjeq navluf jir ni Miqyaer aqyawf ha mawr nae aqdui-aq-anr ngaeqghae dan teq le paq-aer lawr laq aqdui-aq laejae kar-eu, daefcaw kar-eu, nuijan huiqlar paq-aer mrshar kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawqmaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu baw-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, uvghav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, joerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqdae gui, shaqzanq nargawr, larlaeq lavca lar-eu yawqjeq yawqnav luf-anr nae bidzeur naeq-awr. Aqmeq.